Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ saa sya Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Stephen Mwema Sharon Ndinda nũkwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya ODM kũveta Edwin Sifuna tawe mũandĩki mũnene kwĩkĩa Christine Omanyo. Mũsumbĩ Ruto kũvũthĩsya ũneeni wa Gachagua kana silikalĩ ndĩũthĩnĩkĩa nzaa Northern Kenya nesa. Seneta Kĩo Wambua enda SHA ĩvike Seneti kũelesya ũndũ ĩkũĩva ndeni sya sivitalĩ sya Kitui. Na asyai ma amanyĩw'a ma Sikuru Secondary ala manatiiwe nĩ thayũ maithambĩa thana kwenda aki. Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsya na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩla na ũtongoi wa ODM kũmũvetanga Edwin Sifuna ta mũandĩki mũnene wa kyama kĩu? Nũkwĩtĩkĩlana na ũtongoi wa ODM wa kũmũvetanga Edwin Sifuna ta mũandĩki mũnene wa kyama kĩu? Ũtũmani waku wĩte kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ ĩngĩ na mĩtandao yitũ mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Ũtongoi wa kyama kya ODM nũmũvetanga Edwin Sifuna ta mũandĩki mũnene kyamanĩ, na mwanya wake wooswa nĩ Christine Omanyo, ũla nĩ mũtongoi wake kuma kaũntĩnĩ ya Busia, nthĩnĩ wa livoti ĩla waumya kana maumya kavindanĩ kala ũtongoi wa kyama kĩu ũkomanĩte kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩmaweta kana ũtw'ĩo ũũ waumw'a nĩ kumana na Sifuna kwĩthĩwa ate na ndaĩa na kũatĩĩa mĩao ya kyama. Angela. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatwĩwe vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩ ũtongoi wa kyama kya ODM nĩmatangaasa kũng'uthũla Edwin Sifuna kuma mwanyanĩ wa mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩu. Yu Catherine Omanyo nĩwe ũkwĩthĩwa ĩkwatie mwanya ũsu, kyama kĩu kyeteelete kumya ũtwi mbeange kũkonĩa ĩtambya yĩĩ. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Nĩmaweta kana ũtw'ĩo ũũ ũka ĩtina wa Sifuna kwĩthĩwa ate na ndaĩa na kwĩthĩwa ate kũatĩĩa mĩao ya kyama kya ODM. The NEC expressed grave concern over the rising levels of indiscipline within the party, particularly at the senior leadership level. The committee underscored that ODM is governed by its constitution, the rule of law, and collective decision-making through its duly constituted organs. Kavindanĩ kau nĩmaweta kana kyo kyama kya ODM me ĩsesenĩ ya kwĩyũmbany'a kuma nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, kwa kĩla makũweta kana ũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ũyĩthĩĩtwe ũyĩatĩĩa wĩtĩkĩlano na mĩao ĩla mekĩie ya kũtwaĩĩsya ngwatanĩo ĩĩ. The NEC reviewed recent developments within the Azimio la Umoja One Kenya coalition. It noted with concern that certain erstwhile coalition partners have acted in violation of the deed of agreement that established the coalition. In light of these sustained breaches, and in order to safeguard the integrity, autonomy, and strategic direction of ODM, the NEC resolved to initiate the formal process of withdrawal from the Azimio la Umoja One Kenya coalition in accordance with the applicable legal and constitutional provisions. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Masoyo. Nĩ mũvea Angela. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ ĩendee kũthĩnĩkĩa ũkũno mũnene wa nzaa na kĩw'ũ ĩla ĩkumbĩlĩte isio sya Northern Kenya. Gachagua anaĩtye kana Mũsumbĩ Ruto vamwe na silikalĩ yake mayosete vata ũũ na ũito na mĩtũkĩ ĩla yaĩlĩte, vala Mũsumbĩ yu ũkwasya Gachagua nĩ mũndũ ũilye mana na ndena mũvango wa kũendeesya nthĩ ya Kenya na mbee. Salimata Kimandi. One life lost is one too many. Mũthenya ũmwe ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto nũndũ wa kũlea kwĩka maũlany'o maĩlu ma kũkitana na mũnyao na mũno ngalĩko ya ĩũlũ ya Kenya. Yu Ruto nĩwamũsũngĩa Gachagua aimweta ta mũndũ ũte na ũndũ wa kwĩka na ũtatethya nthĩ ĩĩ. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Garissa High kavindanĩ kala wa